Ou te faatalofa atu i lo outou paia o tupu ma ee o lo tatou atunuu seia oo lava i nai fanau iti. O ou paia ma ou faiga o le a ou le tautala i ai. Tau ia o le pua e ula i la tatou tapuaiga, o le alofa lea o le Atua. E momoli atu le faafetai tele ia te outou uma ua mafai ai ona tatou faatasi ai i lenei vaiaso i la tatou sauniga faasalalau faa-Samoa mo tatou tagata o le Ekalesia Tuufaatasi i Ausetalia nei, Sinoti a Victoria ma Tasmania. E fia faapitoa le faafetai mo i latou uma o e faatoa mafuta mai i la tatou faasalalauga lenei. Tatalo lava ia mana le upu a le Atua ia te outou uma. Le au uso e, tatalo lava ia oo faatasi atu le alofa tunoa o lo tatou Alii, o saogalemu ai lo outou aiga uma i lenei taimi faigata ua tatou oo mai i ai. E faaiu atu sau upu ma amata a le tatou sauniga i le faamanuiaga. Ia ia te outou uma le mafutaga lilo ma le Agaga Paia, ma le alofa tunoa o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ma le alofa o lo tatou Tama o le lagi. Tatou tatalo. Matou vivii atu ma faapaiaina oe Iesu Keriso, ma o matou loto ua tatala atu ia te oe, ma o matou mafaufau ma agaga ua tuufaatasi e viia ai oe. O ia matou faafetai ona ua tatala ou aao e talia ai i matou. O le taua ma le loloto o le alofa ua matou faaali atu ai e faapea, e le tatau ia i matou le loloto o lou alofa ua e taliaina ai i matou. Ua matou faatauvale ia te oe le tele o a matou le faalogo. Ua matou faaali atu a matou amioga ma upu matou te tautala ai, ua le amiotonu e tusa ma lau upu moni. E ala i lo matou agaleaga i nisi, aemaise o lo matou manatu faapito ia i matou lava. Ua matou valaau atu ai, ia e faamagalo mai ia te matou, aemaise alofa aumai le loto tele matou te talia ai oe i o matou loto. Ia e fesoasoani mai ia te i matou, ina ia matou manatua i minute ma aso uma, o i matou o e na e faia ma e tumau lou alofa ia te i matou uma, ua e valaauina i matou uma. Ia avea lou alofa ma lau valaau ia te i matou ma mea e faaali ai lo matou agalelei i isi, ma faateleina ai lo matou alofa ia te oe. Ia avea oe ma alii o matou ola, e amata atu nei e oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. O le a maua mai lea i le Tusi Salamo, lona mataupu e 116. O le a ou faitauina mai le fuaiupu 1 seia oo i le 4, ona sii lea o le faitau mai le fuaiupu 12 seia oo atu i le 19. Ou te alofa atu auā ua faafofoga mai Ieova i lou leo ma aʻu aioi. Auā na liliu mai ona fofoga ia te au. O lea ou te valaau ai ia te ia i lou olaga. Na siomia aʻu i mailei o le oti e oti ai. Na maua aʻu e puapuaga o le tuugamau. Na maua aʻu e le puapuaga ma le faanoanoa. Ona ou valaau atu lea i le suafa o Ieova, Ieova e, ou te aioi atu ina ia e laveai mai ia te au. Se a se mea ou te taui atu, ou te tauiai atu iā Ieova, ona o lona agalelei mai uma lava ia te au. Ou te avae le ipu o le olataga, ma ou valaau atu i le suafa o Ieova. Ou te avatua iā Ieova i luma o lona nuu uma lava, o Ieova na ou tautō ai. E silisili le manatu o Ieova le oti o ona tagata amio atua. Ou te aioi atu, Ieova e, o lau auauna lava au. O lau auauna a'u nei, o le tama a lau auauna fafine. Ua e tatala mai i ou noanoataga. Ou te fai le taulaga o le viiga iā te oe. Ou te valaau atu foi i le suafa o Ieova. Ou te avatua iā Ieova i luma o, o lona nuu uma lava, o mea na ou tautō ai, i lotoā o le fale o Ieova, i totonu lava iā te oe Ierusalema e. Ia outou vivii atu iā Ioa. Faamanuia mai le Alii i le faitauina o Lana Afioga Paia. O le lauga i le Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Tulimatai le tatou lauga i le Salamo 116, o lo o aofia ai nisi itu taua o le tapuaiga moni, pei o le faafetai i le Atua atoa ma le alofa i le tapuaiga o lo o aliali mai i le tapuaiga lenei a le Fai Salamo. Se i vaai ane lava i le amataga o le Salamo lea. Ou te alofa i le Atua auā, fuaiupu 1, ona mulimuli ane ai lea o le fuaiupu e 3, o lo o faamanatu mai e le Fai Salamo le tapuaiga i le Atua e le laveaina mai i puapuaga. Na siomia au e mailei e oti ai, na maua au i puapuaga o le tuugamau, na maua au i puapuaga ma le faanoanoa. O le malaga a le Fai Salamo e tai tutusa foi ma i tatou sa i ai foi i le lalolagi, sa iloga le faigata, sa fefe ma afaina foi i le oti. Sa ui i lea, o le alofa tunoa o le Atua na sao mai ai, ma o puapuaga nei sa ia maua ai le uiga loloto o le taua o le mafutaga faatasi ma le Atua. Sa iu ai ina mafuta faatasi ma le Atua i le ola e le mavae, e tumu i le viiga ma le loto faafetai tele. O le mea sili ona taua nei i le na tusia le tusi Salamo, o le fesili na ia tautu i ai, o le e faapefea ona ou faafoi le alofa o le Atua? O faamanuiaga ma mea taua sa maua mai e le faitusi Salamo, e faapefea ona ou faapei o lenei tagata? Pe latalata foi i ai se mea ou te faia? Se i toe vaai i le vaega e 3 na taua e le Fai Salamo. Ou te avae, fuaiupu 13 A o le faa-Peretania, ou te sii ae, ae o le faa-Eperu ou te avae e tusa ai ma le faa-Samoa. Ou te avae e ui ina eseesega laiti, ae o le agaga lava e tasi. E tutusa lava o le tali mai a le Atua le upu o le faaolataga e tutusa lava. O itu sili lea e faafetai ai i le Atua, o le mea e manao ai le Atua tatou te faia, e tusa ma Lona alofa mo i tatou, ua lelei lava ia tatou talia o Ia. E tatau ona tatou totogi i le Atua ma le loto atoa mea ua ia aumai, o mea na ia faia, ma o le a ia faia pea lava mo i tatou. E mafai ona tatou toe vaai lava i nei lava le auauna o Tavita, o ia o le fai Salamo o le tusi Salamo, o mea nei sa oo puapuaga i lona olaga, sa tele puapuaga i lona olaga, pei o le Koliata, ia ae o upu foi lava ia sa tautala ai Tavita, e te sau ia te au ma le tao ma le pelu, ma le pelu ma le tao faaagaaga, ae ou te alu atu ia te oe i le suafa o le Alii. Ia, sa taumafai Saulo e fasioti, ia o ia faigata uma sa faafeagai ma Tavita, sola sa tuliloa e Saulo, ia e faapena foi la le olaga lea tatou te i ai. E tulituliloa tatou e faigata o le olaga nei, ae vagana lava ua pei tatou o le fai Salamo lenei, ou te sii ae. O tatou uma lava e manava oo. O lona uiga e leai se mea o i totonu o i tatou. O le uiga o lenei upu manava oo, tusa o se tagata foi lea ua leai se mea i le manava. E masani ona, e masani i aso o ou laitiiti lava, ia, e masani i tamaiti, matou tupulaga i na vaitaimi ona lui e le isi tamaitiiti ma le isi tamaitiiti e fai atu, e i ai se mea i lou manava? Ia, a manao loa e faafetaui le tagata lea, ia sau la ta fusu pe afai e te manao. Ia, ona fetaui ai lava lea talu ai le upu lena, e i ai se mea i lou manava? Ou te faatusaina le upu lea pe i ai se mea i lou manava i le tulaga lea ua tatou i ai i i. I le tusi o Ioane mataupu 15 fuaiupu e 5, o lo o i ai upu faapea, you cannot do anything without me. E le mafai ona e faia se mea pe a ou le i ai. A o le Ioane 15 fuaiupu e 6 o lo o fai mai, he who does not abide in me, they will be lost. O latou uma o e le mau ia te au e tipiina ma lafoina i le afi. O lona uiga la e finagalo le Atua ina ia tatou maua mea e finagalo ai o Ia mo i tatou, ia tatala o tatou manava i Lona alofa i o tatou ola. Na o le pau lava lea o le ala e mafai ai ona tatou faia Lona finagalo mo i tatou. Lona alofa e matua olioli lava pe a vaaia Lona ata i tagata uma latou te maua. E moni lava o la tatou tapuaiga faakerisiano e aofia ai ma la tatou foai i le Atua, faapei ona taua i fofoga o le Atua le tatou taliaina o Ia. O le alofa o le Atua, o le alofa tunoa ua i ai nei Ia ia i tatou, ma o ana meaalofa foaifuaina mo i tatou. Tatou te toe totogi atu i le Atua e ala i lo tatou taliaina o Ia. Le auala lea e mafai ai, e finau le tusi Salamo, e faapefea ona ou totogi atu meaalofa a le Atua ua foaina ia te au. Aua e leai lava se tatou mea e tasi o i ai ia i tatou e totino ia i tatou, aua o tatou uma e a le Atua uma lava. O le faaoaoga lenei, o faatusa o le falaoa ma le uaina, o le taimi lava tatou te taliaina ai i o tatou tino o le mea ua tatou faia, e tatau ona faapea ia tatou tautino o lena e faaali atu ai o tatou loto i totonu ua tatou faia le alofa o le Atua ma Lona finagalo e fai ma faamuamua i o tatou ola atoa. O le lua, o lona lua o laasaga na taua e le Fai Salamo, o le a ou valaau, fuaiupu 13 e, e leai lava se mea fou i le valaau i le Suafa o le Atua, e tautu lava i ai tagata o tagata i itula uma i aso uma. O nisi taimi ua fai ma upu palauvale, o nisi taimi ua tautala tetee i le Atua, o nisi taimi o le matua le talitonu lava i le Atua. Ae vaai la i upu a le Fai Salamo, ou te valaau i le Suafa o le Alii. O le uiga lenei o lenei upu, o le fesootaiga a le Atua ma le Fai Salamo, o le fesootaiga sili o le tatalo lea. E toatele le au popoto o le Tusi Paia ua latou faamatala e faapea, o le tatalo o lo tatou ala lea e talanoa ai i le Atua, a o upu a isi, o le laina ola lea e fesootai ai ma le Atua e tausia lelei e ala i le faamaoni o le tatalo. O le tatalo, o le talanoa lea ma le Atua ma tagata. O le ala lea e mafuta ai le isi i le isi, pei ai o ia. O le natura o le Atua ua tatou iloa, e faapei ona iloa foi e le Fai Salamo, o mea uma na ia aumai ia te i tatou ma Lona alofa ma le faamaoni e le liliu. Peitai, o lo tatou e tatalo, e tatou te le iloa foi ona tatalo i tua mai o tatou, o i ai kerisiano o tupulaga eseese ua tuanai, o lo o taua e le tusi tala a le Eperu e faapea, o ao o molimau, Eperu 12 fuaiupu 1, ma o tatou o suli mai ai i lo latou faatuatua ma lo latou faamaoni. A tatou valaau i le Atua ia tatou tatalo, o i tatou o nisi o le mafutaga a le toatele o lo o faatasi i le taliaina ma le foaina atu o meaalofa a le Atua. 3. O lona tolu, o itu taua e taua e le Fai Salamo, o le a ou avatu, fuaiupu 17. Ua tatou iloa mea na avatu e le Fai Salamo ma tautala ai, fuaiupu 17, o lena ou te avatu ia te oe le taulaga o le faafetai. Ou te fai le taulaga i le viiga ia te oe, Salamo 116 fuaiupu 7. O lea e faapea nisi tagata, o le a faigofie, matou te faia lava lena i taimi uma. Ioe, o le mea masani. Faafetai tele lava e faigofie. E masani lava pe a tatou faafetai i le Atua ua tatou faia ona ua tatou masani ai lava. Peitai, o le manatu o le Fai Salamo, o le faafetai i le Atua e matua tele le eseese, tele le eseesega o lo o i ai i totonu i le tulaga i le osiga o le taulaga. E moni o le fai Salamo na ia matua manatua mea na fai e le Atua ia te ia, ona ia pei foi lea o i tatou, ua tatou taua le matagofie o le eleele, le manaia o tau eseese, o lavalava o meaai ua tatou saoloto ai, ma le tele o isi mea. Peitai, o le faafetai a le fai Salamo, sa faatatau tonu lava i le Atua ma Lona alofa tunoa. A tatou faafetai i le Atua ona o lena, e le gata ai i ina, e vagana ua maea le Atua, ua na maua i tatou, o lona uiga, o Ia o le Tupu, ona o le Alii o tagata uma atoa ma o tatou ola. O le taimi tatou te maua ai le Atua, o le taimi lena e olioli ai le Atua. Po o le a lava se isi, o le Atua e ona, o Ia e alofa, o lea e fai mai o le fai Salamo, ou te alofa i le Alii aua e fai muamua, o lona uiga o le alofa i le Atua ua suia ai le fai Salamo. O ona ala uma ia te ia ma ona manatu ia te ia lava. O le uiga moni o lena, o le foaina atu lea o ia lava ma taulaga. O le totogi atu lea i le Atua lona alofa ma ana faamanuiaga i le auala lea. O le ua talitonu ua ofoina atu lona ola i le finagalo o le Atua ma ana fuafuaga o le tulaga taugata tele lea. Ia, o le tagata ua talitonu i le Atua, ua talia ma le faafetai le alofa o le Atua i ana meaalofa ia te i tatou, faapei o Tavita, talitonu ma faafetai tele i le laveaiina soo o ia e le Atua, o lea ua ia ioe ai ma talitonu i le Atua ma tuuina atu lona ola e faafetai ai i le Atua. O ia ua tuuina atu e faitaulaga i lona ola, po o so o se mea e oti ona o lana taulaga faafetai i le Atua. Ia soifua ma ia manuia. O le tatou talosaga, tatou tatalo. Le Atua alofa e, ua matou faafetai atu ona o lau upu i le fai Salamo, na tusia i le tele o senetuli ua mavae. O lo o fetaui lava ma matou i le senetuli e 21. Fesoasoani mai ia te i matou, ia faamuamua oe i o matou ola atoa ma mea uma matou te faia. O lo matou fiafia ma matou faafetai, ona o le ala na e faafofoga ma tali mai ia matou talosaga, atoa ma ala na e fesoasoani mai ai i o matou ola i aso taitoatasi, o i matou o ni tagata ua faamanuiaina, a o matou taumafai e vaai ma ia malamalama i lo matou lumanai taitoatasi, fesoasoani mai ina ia matou iloa po o le a lava se mea e tupu ia i matou i le ola nei po o le oti, o lo o e i ai i la tatou malaga e faamanuia ma taitai ma fesoasoani ia matou taumafaiga ma uiga faale-tagata. Amene. Thank you for joining us and the benediction in Samoan. O le tatalo faaiu. E faapei ona savavali le toalua ma talanoa ma Iesu i le ala i Emau. Ia faapena ona matou savavali ma talanoa ma oe Keriso i aso uma i o matou tafatafa. Ia tatou talia Keriso e savavali faatasi ma ia i lea aso ma aso uma lava. Ia talia o ia e talanoa ia te oe, ma ia faataga ia te ia e tatala le faitotoa o lou loto, ina ia maua foi e oe le mana silisili ese lo tatou vaivai. Tatalo lava ia e maua le faamoemoe o le Atua ia te oe, ma le alofa o Keriso ma le mana o le Agaga Paia e le aunoa. Uso e, ia ia te outou faamanuiaga le Atua silisili ese, le Tama, le Alo, ma le Agaga Paia, ia tumau pea ia te outou nei, e oo i le faavavau faavavau lava. Amene.